Nongcebo Mackenzie, sengiyabona ukuhlala akusizi ngibe ngisothandweni. Ngiyambhalela manje uMayithonono, Mayithufuza, my slender wami, my smoothly moodly poo, my beauty face wami, my heart shaker. UMaNdlovu, intombi yaseHluhluwe, idakhi lami engalikhetha eningini. Angikuphiwanga ukubhala, yingakho ngingekho ehhovisi kodwa ngisebenza ngeyipanela e-workshop ngiwumakhenikha. Sonke sinawo amaphutha kodwa akaze ngilenze leli phutha futhi angeke ngalenza iphutha lokukulanda kwaNdlovu bese ngiyajika ngiyakwala. Angisoze ngakwenza lokho. Magatsheni, mina ngiyindlondlo yakho yothando. Ngiphethe isigaxa sothando. Yingakho ungacabangi nokubuyela kini ngoba selokhu ngakufumba ngesigaxa senguzunga yothando. Awucabangi lutho. Ngicabanga ukuthi saqondaniswa uthingo ngoba inkosi uNyazi ifike vele sesimunye nesigaxa sesingakuwena. Esikoleni ngafunda ngaze ngaya enyuvesi, ngayibona iy'ntombi ngey'ntombi enyuvesi, ey'gqebhezayo, ezamabhlukwe, ezamaruji kanye nezo-cream. Ngiyidelisile ngokubuka abantu besifazane ngaphambi kokuthi ngikhethe. Cha MaNdlovu manje mina nawe sisekugcineni komhlaba la. Ungowesifazane omuhle nokhethekile emehlweni ami. Akekho othandwa inhliziyo yami njengawe. Wawuvele ungeke uthandane no-driver bamatekisi noma abafana bamapholo, ubizelwe nje ngqo kumakhenikha indlondlo yokulungisa kwezothando. Hhayi MaNdlovu namanje ngiyasho, umuhle uqedile, inhliziyo yami iyakholeka uthando lwakho. Hhayi mina njengendlondlo yothando lwakho kuphela, ngiyabona ngisekugcineni komhlaba la kuwena. Wena angeke waye esihogweni kosathane kodwa nje uzohlala ezulwini nezingilosi mase kukhala icilongo sihlale nawe khona. Okumnandi nje ukuthi uma sinenkinga sihlala phansi silungise lapho. Kuwumsebenzi wami njengomakhenikha ukulungisa lapho konakele khona. Angeke waya ndawo msizi wami mama makhenikha. Mina ngachazwa idanda lakho kanye nendlela ocwayiza ngayo nje yehlukile kwabanye engake ngababona. Ukuba imali yangobuhle ngabe wena uhola kuqala kuhulumeni uyiqede yonke imali basale bonke abantu besonga izandla uyofanini-ke abantu baphumule. Uhulumeni waba netiye wathi akuholwe ngemfundo. Lo hulumeni udinga ukukhenikwa, kumele siye kwi-constitution kuchitshiyelwe umthetho wobuhle nama-benefits akhona. Ngiyakuthanda, ngiyakuthanda, ngiyakuthanda MaNdlovu wami, angeke ngayeka ukukuthanda mkami. From Robert Sthembiso Madlopha.